Cześć wszystkim, jestem Marcin. Chcę wam dzisiaj coś pokazać. Miał być taki dobry dzień, miałem nagrać 2 odcinki, nie nagrałem żadnego. A czemu? Czemu? Bo pada, widzicie? To jest deszcz, wszędzie mokro. A to jest moja kuchnia. Nieważne, ważne, że wszędzie pada, jestem taki dzisiaj wkurzony, zmęczony, w ogóle nie mam siły na nic. Tego sorry, odcinka dzisiaj nie będzie. Pokaże się on jutro, prawdopodobnie jest to Batman 3 zapowiedź, wow. Nie wiem, czy jest tego dużo już na YouTubie. Kurde, język mi się plącze, był pijany. Nie wiem, czy jest tego już dużo na YouTubie, ale mam nadzieję, że spodobała wam się ta seria z Batmana trójki. Coming soon.